Біліп жүремін ке, қош келдіңіздер. Осы видео лайк басып, қызыл кнопка бар, подписаться деген соған жауап. Басасыздар ма, және... Осы жерге басамыз. Помощь дегенге басамыз. Мына жерде неше түрлі сұрақтарға жауап бар. Бонусы, пин-код, депозит, переводы. Көп барлық сұраққа осы Русан банк туралы сұрақтарға жауап бар. Магазин. Біліп жүремінге жазылыңыз, осы видеоға лайк басыңыз, өтініш сіздерден.